Iyâ, tompa', tompa', Mat. Oh, èngghi manabi ètompa', ètompa' ollè ijin, tompa', tarètan. Ètompa' satengnga arè napa'. Napa' ka Blitar, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam. Ma' bâ'ân polè, Cong?" "Èngghi abdhina èpakontra'aghi sorat polè sareng kèyaè ka ajunan. Kèng abdhina ta' èpakon palèman dhimèn sabellun ajunan maca sorat, abdhina pakon jheng-manjheng nyarè ajunan." "Iyâ la manjheng na' dhiyâ, masorat, ta." Èbâca bi' adhi'na kèyaè. "Assalamualaikum, Dik," neng sorat karowa. "Dik, engko' andi' santrè 100, sè 99 pènter kabbhi. Sè sèttong bâdâ è adâ'na bâ'na, Dik. Ajiyâ pènter ta' pènter, bungghân ta' bungghân. Kèng jiyâ, Dik, ta' toman nolak ro-soron engko' salaku kèyaèna. Èjhâb jiyâ, Dik. Tolong, yâ, pandi'in, ajhâsèn, pas pakabin bân ana'na bâ'na, karna engko' ta' andi' ana' binè', Dik. Mon ollè manto jiyâ bâ'na salamet poy-kompoyya bâ'na." Ya Allah. Nèka apan nga' mangkèn sampèyan kodhungan, bhâghus. Tapè palèman marèna sampèyan napa' ka compo'na dhuli bukka' kodhungnga. Bânnè tambâi, èbâtek ka dâna', èceples kanto, èberri' bros. Bâtek palè, bâtek ka kanto. Pas ngoca' sè lakè', "Èsèyoma dâri dimma rèya? Tè'-dântè'an la ghellâ' tar pangajiyân, sala dântè' ètambâi tègghâr jhârighet enga' rèya. Empèyan makè kodhungan, mon neng è adâ'na sè lakè' mon tèdhungnga ta' bhâghus, Ki." Iyâ, sè bhâghus mon neng è pangajiyân. Palèman dâri pangajiyân, pas sardhâ mahallul qiyam. Sanèka empèyan. Ayo, sè dâpor mangejjhil. Ya Allah, pengalaman, yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail, "Akrimu auladakum fa inna karamatal aulad sitrum minan nar." Shadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para asatid, sadhâjâ muallimul Qur'an, sadhâjâ para hujjat, wa nakhussu bi dzikri hadratal mukarram, pengasuh Madrasah Diniyah An-Nuqayyah, jhughân TPQ At-Tanzil Al-Mukarram Al-Ustadz Ahmad Husairi, pembina At-Tanzil, jhughân Al-Ustadz Abdullah, sè samangkèn ghi' teppa'na songkan, moghâ-moghâ dhuliyâ lekkas sehat. Sadhâjâ para asatid wal asatidzah Madrasah Diniyah An-Nuqayyah, jhughân asatid wal asatidzah At-Tanzil sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ta' loppa sadhâjâ santriwan santriwati yang berbahagia, Operator sound system jhughân sè bâdân kaulâ amolja'aghi, tim kameramen sè bâdân kaulâ amolja'aghi, nèka mon ta' embi sebbhut, tako' èsyuting mowan malolo, tarètan. Pan bârâ-bârâ nèka. Ghenna' bi' roko'an, pon, sound system bi' tokang syuting nèka. Paghenna' bi' kopina. Nèka la kopina malolo dhâggi' ta' saè dhâggi', tarètan, ghi. Jhughân ta' loppa dhâghâng asongan sè bâdâ è depan ka'dinto. Nèka noro' mameriahkan jhughân, sami-sami èmolja'aghi Allah. Asokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem samangkèn, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ètakdir bisa menghadiri pengajian dalam rangka haflatul imtihan, sekaligus wisuda TPQ Madrasah Diniyah An-Nuqayah. Samoghâ'â ajunan ka'dinto ècatetta amal ibadah. Amin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng tettep èatorraghi dâ' ka junjungan kita, idola kita, panutan kita, yakni Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biqaulina, "Allahumma shalli ala Muhammad." Masè lep-lep lastarè dhâ'âr sampèyan, Pak. Hebat è kanto kaulâ. Kaulâ setiap undangan haflatul imtihan è kamma-kamma, ta' èparèngè dhâ'ârân. Èparèngè jhâjhân lo'-tello' karowa. Jhâjhân duwâ'ân, Aqua sèttong. Salanga' nèka bânnè bâgi dhâr-bhendhâr. Marè, bân, tellaghi jrobot, jrobot, èko. Ka'anto ghenna' nasè' bân kat-berkatta. Mangkana rogi mon ta' entar imtihanan è dhaèra Mèngo nèka. Ghenna' èberkatta. Mon pas hadir lakè' binè', sè lakè' ollè berkat, sè binè' ollè berkat. Tepuk tangan untuk dhaèra Mèngo nèka. Nèka ngala'aghi obâng panitia napa dhin dhibi' èrop-orop. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi ca-kanca panitia, bu kaloppaè, burung ollè berkat mènga'nèka. Utamaèpon tarètan dhibi' Ka' Anwar, bu kaloppaè kèya nè tarètan. Nèka sè serrèng nelpon dân kaulâ. Dân kaulâ ghellâ' pamangrib, Ustad. È compo' bâdâ durin, èkowa. Ya Allah, majâ obèna. Rambutan ghenna', gheddhâng ghenna'. Aèng dâteng, tarètan. Minta tolong operator, ghulâ serrèng mon colo' ra'-serra' basa, ollè sakonè' angka' dhâggi' mon perrat ghi. Ollè saparo angka' polè mon pagghun perrat. Ollè 3/4 pagghun perrat, ta' osa angka', patè'èn pon. Sè remma' ghun mon dâ'-tadâ' malolo. Alhamdulillah. Aèng ampon dâteng. Karè sè celleng ter dâtengngaghi ya marè. Ghi mon ta' dâteng, èpanggilâ bân ghulâ nga' sè masjid. Kopi, di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Ya, dâteng marèna. Kami sepi menyendiri, berselimut sunyi tanpamu, oh kopi. Kopi semakin hangat, hidup tambah semangat. Tapè kopina mon cellep, Abâ' pas panas cellep, kopi dhuli aterraghi. Èterraghi ongghu marèna. Bismillahirrahmanirrahim. Moghâ-moghâ dhaèra Mingo' ka'dinto terrosa kompak ènga' ka'dinto. Amin. Bân polè bâdâ kahèbâtna orèng Mingo', biyasana orèng hadir ka pangajiyân sè palèng bânnya' bu-ibu. Alhamdulillah, bâgiyân kè'-lakè' bânnya' nèka mangkèn. Ghulâ serrèng tar pangajiyân imtihanan, marè penampilan ghemmet karè korsèna. Alhamdulillah, Mingo' cekka'. La nèka sè parlo ètèro. Bahkan, ghulâ pernah entar onjhângan è dhaèra Bondowoso, sè terro cekka' eppa' bân embu'en èbâdâ'aghi doorprize sabâ' di-budi, tarètan. Ghu, ma' bâdâ doorprize, Ustaz? Mon ta' èparèngè nga' nèka, marè penampilan pottrana èlang ka'dinto karè korsèna, Ustaz. Alhamdulillah, tidak terjadi di daerah Mingo'. Berarti ghâtè ongghu dâ' ka pottra-pottrèna sè mabâdâ haflatul imtihan ka'dinto. Terros terrang, haflatul imtihan ka'dinto ongghuna kawâjibhânna ajunan, kawâjibhânna ibu-ibu wali santri, bânnè kawâjibhânna pangasuh, bânnè kawâjibhânna para asatid. Asatid bân para pangasuh ghun ngawal, tarètan. Sadhâjâ dhâddhi ta' dhâddhina can kakompakna walisan. Jhâ' ghun kompak entara dhâ'âr malolo. Oronna karo sambi kènga'è. Adâ, mon pas sampèyan akompak ghun dâteng malolo, oronna neng ustad bânnya' sè tapona, ta' jadi, ten. Ta' jadi, ten. Mon pon bâdâ imtihanan tanpa terop, berarti karo oronna pon nongngep pon. È ka'dinto pentassa tèngghi, mewah, terop, korsè, dhâ'âr, berkat, nèka noduwaghi sadhâjâ wali santri, wali murid, insyaallah pangasuh Al Ustadz Ahmad Kusairi ta' patè dhengdheng rè-marèn imtihanan, ten. Adâ, mon bâgi pangasuh malolo, haram lo'-lo' marè imtihanan. Ngantol bi' kabin, tarètan. Na'udzubil. Empèyan mon nga' nèka, tèngghâl ma' budhu ana'na empèyan. Tapè ghâtè ka ghurun ana', ka pangasuh, insyaallah, sadhu'-budhun ana'na ghi' mèlo barokana ghuru bân barokana. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, panjhennengngan sareng abdhina termasuk manossa sè molja. Mon pon dhâddhi enga' nèka panjhennengngan termasuk manusia yang mulia. Tapè mon enga' kadhâddhina, "Al-insan awwaluhu nutfatun wa akhiruhu jifatun." Manossa ka'dinto, tarètan, wal awalnya adalah mani, onèng mani. Iyâ, onèng mani, yu. Sè majhâr-maghâlejjhâr karo, yu. Kakang onèng. Bapak-bapak dari man? Iyu-iyu dari man? Kèyaè sè è adâ' can MC, kèyaè can. Eh, ma' bâdâ. Jhâ' ta' santa' marè, Ustad, Ustad, sanèka pon. Dari man? Mani. Anapa mani? Mani ka'dinto sangat menjijikkan. Dhâddhi awalla manossa ka'dinto menjijikkan. Mon ta' parcajâ empèyan, mon andi' mani saparapat cangkèr ghibâ ka pasar. Mani-mani sè mellèya mani, ma' mellèya èbâghi ta' kèra poron, tarètan. Wa akhiruhu jifatun, dan akhirnya manusia ka'dinto sampon wafat kabbhi, sampon matè kabbhi adalah bhâthang. Ajunan, hadirin wal hadirat, bhâthang. Mon matè, mon mangkèn enten. Makè sè neggu' mik nèka, mon matè, bhâthang. Kènga'è, paraddhinè empèyan binè'en pon. Tapè matè, saraddhinna pagghun ta' èkèr-kellonè, pagghun èsono'aghi ka dâlem kobhurân. Anapa? Polana pon dhâddhi paghâghâi sampèyan, yu, lakèn, yu. Gagah perkasa, tampan, kerrè. Onèng ka kerrè sampèyan, yu? Ghâlâk. Onèng ka ghâlâk. Dhujân. Bahkan pas dhujânna padâna nga' no' keddi'. Onèng ka no' keddi' sampèyan, yu? No' keddi' nèka neng carètana ajima' sareng binèna saarè samalem ta' korang 28 kalè. Aku, mon pas iyâ bi' kakang sampè' 28 kalè, èlang lor-tellorra terrangan. Ghemmet. Mon ta' kaèka'an ghi. Paghâwâtèn, paghâghâèn lakèna iyâ. Tapè mon pon matè ta' kèra èkellonè, pagghun èsono'aghi ka kobhurân. Wa bainahuma, antarana mennè bân bhâthang, è tengnga'an ka'dinto, ajunan ka'dinto adalah kotoran. Sè toju' kotoran, sè manjheng ngèbâ kotoran, empèyan berangkat dâri compo' ghellâ' ngèbâ kotoran. Sè èdhâ'âr ghi' bhuru empèyan maso' ka tabu' dhâddhi kotoran. Palèman empèyan dhâggi' ngèbâ kotoran. Artèna manossa ka'dinto molja ta' moljana tergantung essèna, tarètan. Padâ bi' Aqua nèka. Nèka apolong bi' dân ghulâ, molja neng è attas, polana essèna aèng bennèng, aèng bhâghus. Sènga', tarètan, mon aèssè kemmè, ta' kèra sabâ' kanto nèka, pagghun sabâ' neng tong sampah. Manossa ènga' ka'dinto jhughân. Orèng mon pon essèna manossa ka'dinto iman, takwa, insyaallah ka'dinto orèng bhâkal menjadi molja, tarètan. Ta' akan terpengaruh mon ghi' odi' manossa imanna. Padâ bân jhuko'. Jhuko' mon ghi' odi', tarètan, bâdâ è tasè', abâgghâ sabulân, 2 bulân, sataon, sampè' alo-polo taon. Mon ghi' odi', jhuko' nèka makè bâgghâ neng aèng eccèn, ta' kèra eccèn, tarètan. Tapè jhuko' mon pon matè, tarètan, tergantung sè negghu'. Èbujâin dhâddhi eccèn, èmècinè dhâddhi, ta' èberri' bujâ, ta' èberri' mècèn, dhâddhi cèya. Padâ bân manossa saka'dinto jhughân. Manossa mon ghi' odi' imanna, tarètan, apolong bi' malèng, ta' kèra noro' malèng. Apolong bi' bajingan, bi' parampok, ta' kèra noro' arampok. Apolong bi' pamabu', ta' kèra noro' mabu'. Apolong bi' penjudi, ta' kèra noro' judi. Anapa? Imanna ghi' odi'. Sènga', tarètan, matè imanna ajunan sareng abdhina kantos sè bâdâ neng è atè nèka. Dâremma? Padâna kamunduran otabâ bunglon, onèng sampèyan. Bunglon nèngghâ' neng è daun biru, abârna, nèngghâ' neng è daun konèng, abârna, nèngghâ' neng è bhungkanan sè celleng, abârna celleng. Padâ bi' manossa, tarètan, mon pon matè imanna, atèna takwana pon sobung. Apolong bi' kèyaè, jhung kèyaèyan. Apolong bi' ustad, jhung ustaddan. Apolong bi' malèng, jhung malèngan. Apolong bi' pamabu', jhung mabu'ân. Anapa? Imanna bân takwana ampon matè. Sè duwâ' nèka, napa pakanna sè duwâ', iman bân takwa? Adalah ilmo. Nèka napa pon, tarètan? Alhamdulillah, Bapa' bân Ibu daerah Mingo ka'dinto aberri' warisan, aberri' warisan sè aropa èlmo dâ' ka potra-potrèna ajunan. Mon pas empèyan jhung ngadâ'in aberri' warisan dhunnya, maka èghulung bi' ana'na empèyan. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, pon, "Innamal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, walakin yuwarrisul ilma." Saongghuna para nabi terdahulu ka'dinto ta' aberri' warisan dhunnya, akan tetapi memberi warisan ilmu. Mèla dhâri ka'dinto, tong-ontongnga ajunan, lambâ' bi' rèng seppona èwarèsè èlmo, ta' langsung èwarèsè dhunnya. Sayyidina Ali begitu ètanya'aghi sareng abana, "Ya Ali, bâ'na pèlè, Cong, mènta warisan apa? Apa kedudukan? Apa dhunnya? Apa èlmo?" Abdhina ghi' kèr-mèkkèr, Abah. Begitu ajawab, "Abdhina mènta warisan èlmo ka'dinto." "Bâh, ma' mènta warisan èlmo bâ'na, Sayyidina Ali?" "Karena abdhina mon mènta warisan dhunnya, belum tentu abdhina dhâddhi pejabat, belum tentu abdhina dhâddhi andi' èlmo. Abdhina mon mènta warisan pejabat, belum tentu abdhina dhâddhi orèng soghi, belum tentu abdhina dhâddhi andi' èlmo. Mon èlmo, Cong, abdhina mon andi' èlmo, insyaallah abdhina ka'dinto bisa jadi pejabat, insyaallah abdhina ka'dinto bisa salamet." Mangkana tong-ontong ajunan andi' ana' èwarèsè èlmo. Tapè empèyan kodhu onèng jhughân. Sè madâpa' èlmo ka pottrana empèyan ka'dinto kabânnya'an kan bânnè dhâri abâ'na dhibi'. Ajunan sè wajib, tarètan, kèng ajunan sibuk, sibuk bân sibuk, pas èpatoro' ka para asatid, èpatoro' ka pangasuh. Tè-ngatè, tarètan. Ghulâ atanya'a ka empèyan, yu, otamana kemma nyaman andi' ana' pènter bân andi' ana' budhu? Ayo jawab, Kakang. Kemma nyaman andi' ana' pènter bân andi' ana' budhu? Berarti empèyan normal, padâ. Pas sè ghendheng èpadâ emma, ayo. Posang kan, ghi? Polana kabânnya'an samangkèn, yu-yu bi-lebbi. Arè tang ana' arè pènter, yâ. Siya. È alem ranking malolo, wisuda. Pas dâteng sè bungghân, tek-lètekan. "Èbhu, Èbhu, engko' mellè motong-motongan, wa." Oh, rèya ta' toman ranking, bungghân jhângkangaghi pas. Kènga'è, yu. Jhâ' nga' nèka empèyan, yu. Kènga'è. È padâ remma, Ustad? Sè ghendheng du'aaghi, sè pènter du'aaghi. Anapa? Polana sampon napa' ka masarakat, padâ ta' èpangghi antara sè pènter bân sè bungghân. Nèka kamma dhâggi' sè bisa ngabdi dâ' ka rèng seppona, sè kamma sè bhâkal open ka rèng seppona. Mèla dhâri ka'dinto, bahaya andi' ana' pènter, biyasana sombong dâ' ka ghuruna, sombong dâ' ka kancana. Kalebbi'na orèng bungghân, biyasana ka'dinto lebur ngabdi dâ' ka ghuruna. Ghi' pokol 1 la dâteng kaadâ'. Ma' ghi' pokol 1 la jhâlâna bâ'na, tèghâl ghulâ sapo'na tanè'na ustad, sapo'na kantorra ustad, mon andi' ana' nga' nèka empèyan nèka sè Ènga'è empèyan. Ma' lambat molè, dân ghulâ ghi' nolongè ra-kora pangasuh, nyaè ra-kora andi' acara nèka. Mon mangkèn kan rèpot nyarèya orèng seppo. Ma' lambat bâ'na, sapowan è adâ'na kèyaè. Adhu, la dinah ra bâdâ haddâ maning co-koco kèyaèna bân. Yâ, rèng samangkèn ta' lebur nyarè barokah. Orèng sè pènter tapè ta' lebur nyarè barokah, bhâkal èsalèp sè ghendheng tapè lebur nyarè barokah. Kènga'è nèka, Pa'. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki adhâbu, "At-thalibul khudum ahsanu indi minat thalibil mujtahid." Engko' lebbi senneng dâ' ka santrè sè ghendheng pas lebur nyarè barokah ètèmbhâng santrè sè pènter tapè ta' lebur nyarè barokah. Kènga'è, tè-ngatè. Dhimèn bâdâ sèttong kèyaè andi' santrè 100 bigghi', yu. Sè pènter 99, sè sèttong ghendheng ta' ghendheng, pènter ta' pènter, dâ'-odâ'ân. Ghendheng ta' ghendheng, pènter ta' pènter, dâ'-odâ'ân. Kèng mon èpakon kèyaè, ta' toman ngoca' bhunten, meskipun tidak mampu, pastè ngoca' èngghi. Cong, nyaman Ahmad. Ahmad, bâ'na èro-soro engko', Cong. Èngghi, Kèyaè. Ya', nerraghi sorat, ya, ka tang tarètan è Blitar. Dâlem kèyaèna è Gresik. Ngèbâ jhârân, na', ya. Èngghi, Kèyaè. Empon berangkat, biyasana parjhâlânan satengnga arè. Jhâlân pon. Saarè ta' teng-dâteng Ahmad. Atanya ka santrè sè laèn, "Dâteng Ahmad?" "Bhunten, Kèyaè. Ghu, ngarjhâlâ dâ' emma matan Ahmad, to, sampè' dâ' enna' ta' dâteng." Kalagghuna marè sobbhu tanya'aghi polè, "Dâteng Ahmad?" "Bhunten, Kèyaè." "Awas dâggi' bân, Mat," ca'èpon Kèyaè. Hari ketiga, "Dâteng Ahmad?" "Bhunten." "Kabâlâ ka Ahmad, mon dâteng dâggi', soro ka dâlem." Ghân marè dhâbu nga' nèka, Ahmad dâri budi nonton jhârân. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ka dâlem, Mat." Kèyaèna peggel, tarètan. "Toju'. Dâ' emma bhâi matan ma' ngarjhâlâ ngaran bân, Mat?" "Bhunten, Kèyaè, abdhina ta' ngarjhâlâ ngaran." "Ma' tagher tello arè, kan biyasana satengnga arè." "Èngghi, jhâu ka'dinto pendhet abdhina." "Ma' pendhet, kan soro ngèbâ jhârân." "Èngghi, kan pakon ghibâ sareng ajunan." "Iyâ, kan pakon tompa'." "Bhunten, Kèyaè, cangkolang, ajunan ta' makon nompa', ghun makon ngèbâ malolo, Kèyaè." Kèyaèna bâk neng-neng mendhek sakejjhâ'. "Bâh, ta' ètompa', Mat." "Bhunten, cangkolang, kan ajunan ta' makon nompa', ghun makon ngèbâ ka'dinto, Kèyaè." "Ya Allah, ma' ghi' bâdâ santrè satèya sè nga' rèya," can Kèyaè. Ètanya'aghi polè bi' Kèyaè, "Ta' ètompa', Mat?" "Bhunten, kan ajunan makon ngèbâ, ta' makon nompa', abdhina tako' cangkolang." "Dhu, ya Allah, toju', Na', toju', Na'." Kèyaèna sè peggel, aobâ dingin, "Toju', Na', toju', Na'." Pas rak-orakan ma' nyaè. "Ma' nyaè, ka'dinto, Bâ, ghâbâyyaghi kopi sè panas, sè anga' kopi cellep." Karna mon kaso, pas èberri'in kopi anga' sè asli, bo cengar polè. Nga' ghulâ dâggi' toron, kaso pas bâdâ kopi anga', cengar polè, tarètan. Ghâllu, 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 ghi. Pon, ètanya'aghi polè. "Pendhet, Na', iyâ?" "Èngghi, Kèyaè, tèghâl ta' ponapa, sè pentèng ollè barokana ajunan," can si Ahmad. Pas nyaè lok-olokan, "Abah!" "Iyâ." "Ka'dinto kopina sè asli sè anga' ghi' panas." "Iyâ, dâna'." "Kala'." "Yâ, Mat. Ènom, Mat." Langsung ènom ta' basa-basi. "Adhu, Mat, ma' ta' èserrop." "Saporana, ajunan kan ta' makon nyerrop ka'dinto, Kèyaè." "Adhu, Na', bindul colon, Mat." "Tèghâl makè bindul, Kèyaè, sè pentèng ollè barokana ajunan." "Engko' maksod soro ènom serrop kadâ', Na'. Dhunten ajunan ta' makon nyerrop, ghun makon ènom." Ya Allah. Bindul colon bân, Mat. Ghi. Neng-neng na' kadâ' na' kèyaè maso' ka dâlem, nolès sorat polè. Nolès sorat polè. "Mat, ya' Cong, bâli polè ka tang tarètan è Bilitar, sorat terraghi, yâ. Bâ'en bâgi ka tang tarètan, mon ghi' ta' marè maca, bâ'en jheng-manjheng neng è adâ'na tang tarètan. Ngèbâ jhârân, Mat, yâ, tompa', tompa', Mat. Oh, èngghi manabi ètompa', ètompa' ollè ijin, tompa'. Ètompa' satengnga arè napa'. Napa' ka Bilitar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ma' bâ'en polè, Cong? Èngghi abdhina pakon terraghi sorat polè sareng kèyaè ka ajunan. Abdhina ta' èpakon palèman dhimèn sabellun ajunan maca sorat, abdhina pakon jheng-manjheng. Yâ la manjheng, na' dhiyâ, masorat. Yâ la manjheng, na' dhiyâ, masorat. Èbâca bi' adina kèyaè. Èbâca bi' adina kèyaè. Assalamualaikum, Dik. Neng sorat. Assalamualaikum, Dik. Neng sorat. Dik, engko' andi' santrè 100. Engko' andi' santrè 100. Sè 99 pènter kabbhi. Sè sèttong bâdâ è adâ'na bâ'en, Dik. Ajiyâ pènter ta' pènter, bungghân ta' bungghân. Kèng jiyâ, Dik, ta' toman nolak ro-soron engko' salaku kèyaèna. Èjhâ' jiyâ, Dik. Tolong, yâ, pandi'in, ajhâsèn, pas pakabin bân ana'na bâ'en, karna engko' ta' andi' ana' binè', Dik. Mon ollè manto jiyâ bâ'en, salamet poy-kompoyya bâ'en. Ya Allah, nèka tarètan barokana èngghi. Bindul colon, Mat, bindul, ghi. Sanèka. Bisa nyalèp ka'dinto ka sè pènter, tarètan. Padahal ghendheng tapè lebur nyarè barokana ghuru, bisa nyalèp. Alhamdulillah. Mangkana, iyâ, jhâ' wat-magawat, jhâ' andhâllaghi ana'na sè pènter malolo, sè bungghân du'aaghi jhughân, tarètan. Èngghi empèyan, yu, mon ghi' seggher nga' nèka, bit-abit palèman ka masarakat potra-potrèna empèyan, sè pènter bân sè bungghân. Ghighiri malolo sè bungkana bi' empèyan. Bân, Cong, wa ka'-aka'an ro abisnis. Bân dâ' remma ma' ghun atonggu bungko. Bit-abit embu'en tèdung la sakè' tang-matang pon ghi. Dâteng ka'-aka'an sè pènter. Wang. Dimma embu', Dik? Adâ' la, Ka', sakè' tang-matang. Ya' pèssè, Dik. Parèksa embu', yâ. Engko' kalowar ghi', bâh, kamma empèyan, Ka'? Bisnis sibuk ko'. Pas ngoca', "Masih sowarana ka'-aka'anna?" "Èngghi, Bu'." "Ma' ta' nyèpper ka engko', Na'?" "Sibuk bisnis èpon, Bu'. Ghun aberri' pèssè pakon marèksa empèyan." Ya Allah, can embu'en pèkkè-pèkkan. Lè' samènggu dâteng polè. Anjret. Dâ' remma embu', Lè'? Embu' èpèmpèssèn la, Ka'. Oh, ya' pèssè, mellè pèmpès, yâ. Bâh, empèyan ka'emma, Ka'? Kabhuru ko', bisnis ko'. Sih, èkowat, tarètan. Masih sowarana ka'-aka'anna? "Èngghi, Bu'." "Bâh, ma' ta' nyèpper ka engko' polè?" "Bisnis ca'èpon, Bu'." Ngoca' pas sè embu', "Nyamanan sè ghendheng rèya ghi'. Sè nèmong sè ghendheng, sè ngèlaèn sè ghendheng, sè masang pèmpès sè ghendheng, sè mandi'in sè ghendheng." Atanya polè ka kakang bân kayu, "Kemma nyaman dhi' ana' pènter bân ana' ghendheng?" Ma' ta' nyaot empèyan pon, Kang. Ghellâ' sè ghendheng èkang-jhârângkangaghi. Sè pènter èalem. Abbâ, sè pènter sap-nyapsap ghi. Sè ghendheng sè open. Nèka barokana bân barokah ta' ghâmpang, tarètan. Nah, nèka mon terro ollè barokana ghuru, potra-potrèna empèyan, kènga'è. Empèyan jhâ' patè maghângghu arasan ka ghuruna ana'. Kan bâdâ wali santri sè ngoca', "Ya lah, dâteng lah ghuru TPQ sè ghârbis rè." Ya, kan sanèka, "Ya lah, dâteng lah ustad sè kèlap." Ènga'è, tè-ngatè empèyan. Mon ghuruna ana', ta' osa san-rasanè. Biyasa, ghuru bâdâ sè kasar, bâdâ sè alos. Sahabat bâdâ sè kasar, bâdâ sè alos. Sayyidina Umar kasar. Sayyidina Abu Bakar alos. Ghuru bâdâ dâ' iyâ kèya. Bâdâ sè kasar, dhigghâl, sè kennèng pokol, ta' osa sakè' atèna empèyan. Moghâ-moghâ sè kennèng pokol ter dhâddhiyâ buthok, ter dhâddhi barokah ka potra-potrèna ajunan. Amin. Bânnè kennèng pokol pas, sapa nyamana ghuruna? Anu, karo pangasuh, Kè Ahmad Kusairi. Ayo, aterraghi ko'. Empat center bi' engko'. Abbâ. Ta' osa nga' nèka empèyan. Arasanan ghuruna ana', cangkolang ka ghuruna ana', karna bânnya' samangkèn santrè ana' rosak gara-gara eppa'na cangkolang ka ghuruna ana'. È dhimèn, è bâkto Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir andi' metode cara ngajhâr, ka'dinto lebur adhâ'âr ko' ajâm pangghâng. Marè ngajhâr adhâ'âr ko' ajâm pangghâng karè saparo, èontallaghi ka morèdda. Metode tabarrukan. Morèdda marè ollè barokana ghuru. Kan bânnya' lambâ', lebur ngala' rè-karèna kèyaè, bânnya' ta' bânnya'? Mon mangkèn, la na', jhâ' ngala' rè-karèna ustad ro jhâ' bân mengngè ustad ro, na'. Bânnya' kan? La na', saporana ko', mon lambâ' arebbhu'ân, mellè ka sandal, mon è pondhuk dân ghulâ, ghi' bânnya' terros mangkèn, mellè ka sandal rebbhu'ân ka'dinto tarètan. Dâri dhimèn mellè ka sandal pon, dâri masa Kanjeng Nabi. Bânnè samangkèn malolo, è dhimèn masa Kanjeng Nabi, bân ongghâ ka masjid bâdâ mellè ka sandalla. Kanjeng Nabi sè la toron, "Enjâ' sapa ra sè tokang mellè tang sandal, yâ?" Terros nganèka pas èno'-kono'è bi' Kanjeng Nabi. Marè no'-kono'è ètemmo, "Adhu, bâ' enjâ' tokang mellè tang sandal." "Èngghi saporana Kanjeng Nabi." "Yâ, na', bân." "Èduwâ'âna bi' engko' bân. Ter dhâddhi orèng sè alim fikih bân, yâ." "Adhu, dhâddhi orèng sè alim fikih ongghu, tarètan." Maka panjhennengngan andi' ana', lakè' abinè'a, lebur ngabdi dâ' ka ghuruna, empèyan pasenneng, tarètan. Abâli ka carèta ghellâ', Syekh Abdul Qadir andi' tatangghâ, iri ghân lè'èrra. Iri tatangghâna ka Syekh Abdul Qadir, polana andi' santrè, polana kahidupna mewah. Dâri sakèng irina tabingnga èlobângè, tarètan, èghâbây no'-corno'an tempat ngajhina. Ècorno', Ternyata santrèna èpaènga' kocèng bi' Syekh Abdul Qadir. Marè dhâ'âr, karèna èontallaghi. Bit-abit bâdâ orèng. Wali santri entara ngèrèm. "Pa', kamma empèyan?" "Ngèrèm ana'." "Kanto ghâllu." "Anapa?" "Dhuli paambu ana'na empèyan." "Anapa?" "Ana'na empèyan èpapadâ bi' kocèng." "Sèya, torè ta' parcajâ." Teppa'na molang Syekh Abdul Qadir. Ècongngo' neng è lobâng sè èlobângè. Karowa. Abâssaghi marèna. Marè molang Syekh Abdul Qadir adhâ'âr. Pas èontallaghi. Adhu, ma' ongghuwân. Maso' ka hasutan. Ana'na nyèmpang è adâ' eppa'na èkala' ana'na tèrèt secara tidak terhormat ta' amit ghibâ molè. Korang ajhâr eppa'na ka ghuruna ana', ghibâ molè. Tapè terro jhâlân, ètanya'aghi èlmo umum, ana'na ajâwâb kabbhi. Ètanya'aghi èlmo aghâma, ana'na jâwâb kabbhi. Ètanya'aghi Al-Qur'an dan hadis, apal kabbhi. Dhu, cantang ana' pamondhuk Syekh Abdul Qadir ta' kèra dhâddhi pa-apa. Ma' pènter, ma' alim. Ollè partengnga'an jhâlân, mayuna abâlina, "Ma' pènter bâ'na." Dhu, ko' sala, ko' napsèrèn. Bâli tarètan. Abâli napa' ka è adâ'na Syekh Abdul Qadir, è adâ'na dâlem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâh, panjhennengngan, Pa'? Bâdâ ponapa ma' abâli polè?" "Saporana Syekh Abdul Qadir, abdhina cangkolang. Abdhina mabâliyâ polè ana' abdhina. Ternyata ana' abdhina pènter èlmo umum, pènter èlmo aghâma, pènter Al-Qur'an dan hadis. Èpabâliyâ polè, pangajiyâ polè, pamondhughâ polè." Apa can Syekh Abdul Qadir? Ada-ada Syekh Abdul Qadir. "Saporana, Pa'. Dân ghulâ bânnè ta' nangghâ' pottrana empèyan mondhuk kanto polè. Dân ghulâ bânnè ta' endâ' ana'na empèyan ngajhi kanto polè. Karna di ketika ajunan ghellâ' cangkolang dâ' ka ghuruna ana'na, kasarra korang ajhâr dâ' ka ghuruna ana'na, futuhul qalbi ampon ètotop, kabukka'an atè ampon ètotop pottrana panjhennengngan. Seandainya pottrana panjhennengngan pènter, cuman alimun fil lisan, jahilun fil qalb, cuman colo'na sè pènter, tapè atèna ta' ollè hidayah. Mon odi' neng è masyarakat bhâkal dhâddhi sampah masyarakat. Kènga'è, yu, jhâ' bân-sarombân abhânta'an ghuruna ana', pa'-bapa' jhâ' bân-sarombân nompo ghuruna ana', empèyan mon nga' nèka watana ta' arassaè dhâddhi ana', endi' ana' soleh soleha, endi' ana' molja. Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi ghuruna ana', karna nèka palèng sara ngajhârin empèyan nyaman lu'-ghellu' jhân-ojhân lakè binè sè nyama ghuruna ana', nyellang dhâri compo'na cepo' ojhân amantellan, terro ngajhârâ pottra-pottrèna ajunan. Empèyan ghun nyaman manglo ghuruna ana'. Kènga'è, huququs syekh la taubata lahu. Orèng sè nyakè'è ghuruna ana', sobung tobhâddhâ tarètan. Mangkana, tè-ngatè empèyan, ghi, dâ' ka ghuruna ana', lebih baik au liyasmut, diam. Dinah pon, mon neng sakola'an, can ghuru, mon neng compo'na, empèyan noro' ngawal, ambu na', jhâ' maènan HP, ujian lagghu'. Kènga'è, yu, sè kasossa eppa' bân embu'na tako' asaèngan maèn HP. Kan bahaya, ghi. Ana' noro' maèn HP. Ustad ngoca', "Ujian lagghu', sènga' pelajaran rèya, rèya, rèya. Ajhâr, na', yâ." Ghi, napa' ka compo'na. Embu' ta' patè ngawal. Sukses ta' sukses sa madrasah, nèka tergantung dari tiga orang nèka. Sèttong, ghuru. Dua, wali murid. Tello', murid. Ghuru bhâjheng, eppa' bân embu' ta' patè èjhâb ka ana'na. Èdina maèn lajângan, èdina maèn HP, èdina maèn lèker, ta' dâteng ka sakola'an, gagal pendidikan. Ghuru èjhâb, eppa' èjhâb, ana' ta' èjhâb, gagal. Eppa' èjhâb, ana' èjhâb, ghuruna serrèng tadâ', ghun ngala' bhâjârân malolo, ta' jadi pendidikan. Kènga'è. Tapè empèyan sè bân-sarombân ngoca' ghuru, ngala' bhâjârân malolo, sabârâmpa abhâjârâna madin. Kang, kepala madin ghulâ compo'. Kepala PAUD, ketua yayasan, sè nyarè bhâjârâna ghuru madin, bu cekko'an. Èobâ jimpitan bân arè ta' sukses. Bân bulân ta' sukses. Èobâ per satengnga taon. Ambu rak-orakan. Ya Allah, ma' dâ' iyâ mon madin. Padahal lan-bilân sè la tanya'aghi, bânnè SD, "Ma dinuka?" Kowa. Bânnè, "Apa nyamana madina bâ'na?" Bânnè, ghi. Kènga'è. Èlmo sè wajib èsarè ka'dinto sè fardhu ain èlmo aghâma. Mon èlmo umum fardhu kifayah. Sè bhâkal ngèrèng aghirèng empèyan lan-bilân sampè' ka sowarghâ adalah barokana èlmo aghâma. Kènga'è, empèyan meskipun kaso, alako ta' lè-molè è sabâ, la-sella ta' abhâjâng, la-sella ta' apowasa, tapè empèyan mon ghi' andi' aset ana', dhâddhi ana' soleh solehah, andi' èlmo barokah manfaat, empèyan bhâkal salamet lan-bilân è akhèrat. Matè kaadâ' empèyan pon. Pernah è tegghâl, ta' lè-molè, jhârâng abhâjâng, jhârâng apasa, matè kaadâ' sèpa' bân embun. Positif, èghibâ bi' Malaèkat Malik. Man buna'e, èngghi. Ta' toman abhâjâng, karna pernah è sabâ. Èngghi repot malaèkat. Maso' ka naraka. Maso' positif. Ghi. Ana' èbillâi biayaèn. Dhâri ta' lè-molè sabâ, masakola ana', mamondhuk ana', saèngghâ dhâddhi ana' soleh, soleha. Bit-abit sampè' ka towa dhâddhi ana' soleh soleha. Wafat pas sè ana' sè soleh soleha èghiring. "Ah, bâ'na, Mat," can malaèkat Ridwan. "Ayo, Cong, ka sowarghâ, Cong." "Saporana, malaèkat, abdhina ta' maso'a sowarghâ." "Pola paè èbher bâ'na, Cong, ma' ta' endâ' ka sowarghâ?" "Bânnè paè èbher." "Arapa ma' ta' endâ'?" "Dhân kaulâ ta' maso'a ka sowarghâ mon kadhibi'. Maksoddhâ, mon ta' bhâreng eppa' bân embu'. Abdhina dhâddhi orèng soleh nga' nèka, onèng ka pendidikan agama. Eppa' ka'dinto, jhâng ta' bhâjâng, tèghâr ta' sampè' apowasa, teng-tengnga tegghâl abiayaè dhân kaulâ. Dhân kaulâ ta' maso'a sowarghâ mon kadhibi', mon bi' eppa' dhân kaulâ maso'a sowarghâ." Nèka sè èkoca' neng hadis, "Akrimu auladakum, fa inna karomatal aulad sitrum minan nar." Molja'aghi potra-potrèna ajunan, Pa'. Bânnè molja'aghi mellèyaghi Vixion, bânnè mellèyaghi HP sè larang, èmolja'aghi, èpasakola, èberri' warisan èlmo, sampè' dhâddhi ana' soleh soleha. Eppa' pon nongngep bâdâ neng è naraka. Sitrum minan nar, kalabân barokana ana' soleh, èangkès, èghibâ eppa' bân embu' ka sowarghâ, berbondong-bondong. Alhamdulillah. Pas ta' ngoca' kaso'on ka ustad bân ustadz empèyan. Calaka' empèyan, tarètan. Tabâli' ka tarètan. Bâdâ orèng soghi, nyamana Ji Muhammad. Setiap bâdâ pembangunan masjid neng è adâ', pembangunan madrasah è adâ', haji 10 kalè, umroh 21 kalè. Pas ngoca' andi' ana' tunggal, "Cong, ta' osa sakola la, Na'. Tang dhunnya sapèttong toron pagghun dhin bâ'na." Abbhu, na'-kana' ngodâ ta' soro ta' sakola, amaèn ka bârâ' ka tèmor. Ta' salamet, tarètan. Sala pergaulan. Eppa' matè kaadâ', tarètan. Positif èghiring bi' Malaèkat Ridwan. "Pak Muhammad, ahli sedekah, èngghi, haji, umroh, èngghi. Maso' sowarghâ." Yol-siyolan bi' Bun Muhammad. Ana'na nyamana Toto aèng. Ghi. Sèrèng la ta' èbâghi sakola, sala pergaulan, dhâddhi pemabuk, penjudi, penzina, pokon lakona morsal pon, sampè' èkapatè dhâddhi orèng morsal. Matè, nemmo kakanan mon satèko' can Malaèkat Malik. To! Maso' ka naraka, to. Saporana malaèkat, dhân ghulâ ta' maso' ka naraka. Ah, maul-magaul bâ'na, to. Bâ'na kan pemabuk, penjudi, lerres malaèkat. Tapè ghulâ dhâddhi pemabuk, penjudi, penzina, gara-gara ta' èbâghi sakola bân rèng seppo. Ah, bâdâ dimma eppa'na bâ'na? Yol-seyolan, ghulâ yakin. Karna eppa' dhân ghulâ ahli sodoko, tokang bangun madrasah, masjid, pesantren, haji apolowan kalè, umroh alèkoran kalè. Ghulâ yakin bâdâ sowarghâ. "Ridwan," can Malik, "bâdâ man Muhammad bi' Mun Muhammad, bâdâ ya' yol-siyolan dinna', patoron, patoron. Ya' èkabosang ana'na, nyamana To." Toron Man Muhammad. "Pa' Muhammad, bhender, To aèng nèka ana'na empèyan?" "Hi, adhu bhender, can ta' èbâghi sakola." "Èngghi ka'dinto malaèkat, èsongghun ta' sala gaul, pas sala pargaulan." "Man taraka waladuhu jahilan faqad ghamma amalahu." Pasèra adina ana'na dhâddhi rèng budhu, maka kalakowan jhubâ'na ana'na ètolpakaghi ka eppa'na. Eppa' sè yol-siyolan bâdâ neng sowarghâ bân empon ètèrèt bi' ana'na ghibâ naraka. Na'udzubillah, summa na'udzubil. Kènga'è, yu. Empèyan senneng ta' senneng empèyan è dhunnya sampè' akhèrat, tergantung èlmona ana'na empèyan. Mon pas empèyan mangkèn jerih paya ongghu abhilâ ana', anyangkolè èlmo, salamet empèyan, bhunga empèyan dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ ana'na panjhennengngan dhâr-dhâddhiyâghin ana' sè bhâghus bân sè bhendher. Dhâr-dhâddhiyâghin ana' sè bhendher bân sè bhâghus. Iyâ, mola bhendher bhâghus, mola bhâghus bhendher, Tad. Belum tentu, yu. Belum tentu. Bhâghus belum tentu bhendher, bhendher belum tentu bhâghus. Conto, bâdâ na'-kana' ajhâlân. "Entar dâmma, Bâncong?" "Entar ka adâ' ghulâ, Pa'." "Dâri dimma?" "Dâri budi." Kalagghun ètanya polè, "Dâri dimma, Cong?" "Ka'dinto dâri budi." "Entar dâmma?" "Entar ka adâ'." Mon rèng-serrèng ètanya'aghi ajâwâb nganèka pampo tapok bi' sandal bi' tatangghâna. Bhendher jâwâbbhâ, kèng ta' bhâghus, tan-tarètan. Kènga'è. Jâwâbbhâ bhendher. Dâri dimma, Cong? Nèka dâri adâ'. Entar dâmma, Cong? Entar ka budi. Bhendher. Kèng ta' bhâghus. Kènga'è. Bahaya ènga' nèka. Dhimèn bâdâ sèttong kèyaè, tokang pidato, tarètan. Andi' santrè nyamana Dulla. Ècellok Eddul. "Dul," ca'èpon. "Ka'dinto, Kèyaè." "Cong, engko' entar konjhângan, satèrèng osom ojhân bânnya' lala', Cong. Mè' bâdâ sè ka'-bukka' è budiyân, dâpor, è ghândhu', è kamar tengnga, totop, na', iyâ." "Èngghi, Kèyaè." "Iyâ la, na', amit ko', iyâ, berangkat ko'. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Salamet, Kèyaè." Èkowa. Eddul, bhâghus, toro' oca' ka kèyaè. Ètegghu ka dâpor bi' Dul. Napa' ka dâpor, sobung, jhuko' bân jhâjhân totop kabbhi. Entar ka ghândhu', sobung, jhuko' bân jhâjhân totop kabbhi. Entar ka kamar tengnga. Ma' nyaè marè nèngghu kadhi'i, tangèddhâ pas ècapo' kipas, asèngkap pokang ma' nyaè. Eddul bingung. Cuca'an kèyaè mon bâdâ sè ka'-bukka' pakon totop. Ètotopa bi' apa rèya? Sèndhâr ghellâ', yu. Ghi' ta' marè. Bingung Eddul. Alènga' ka attas. Duh. Arè kodhung sobluk ta' cocok jâ' rajâ ghâllu rèya. Alènga' ka bâbâ, lèpè'. Duh, rajâ ghâllu rèya. Alènga' ka attas mèja, tarèng bâdâ kodhungnga lèpè', kodhung kopi kènè', èkala' pas. Oh, mon rè cocok ka sè ma' nyaè, èkala'. Sambi meddem, "Bismillah." Èkowa. Duh, ètotopèn sè ma' nyaè karowa. Ya Allah. Nyèngghâ Dul merasa tidak berdosa. Maso' ka kamarra polè. Tengnga malem kèyaè rabu. "Assalamualaikum." Ta' nyaot. Ngèddhâ, ma' nyaè ngèddhâ kana'. "Assalamualaikum," sampè' tello kalè. Ta' nyaot, èsothok bi' kèyaè. Dhu, ma' jhâ' ngèddhâ, na'. Napa' kamar tengnga. Tacangnga, "Adhu, Mbu'." Eddul alako rè la jâgâna. Can kèyaè. Ècellok kalowar kèyaè. "Dul! Ka'dinto kèyaè." "Bâ'ân rè, Dul?" "Èngghi, ca'èpon mon bâdâ sè ka'-bukka' pakon totop, Kèyaè." "Arowa jhâjhân tamba jhuko', mon ma' nyaè nella, Dul, engko' sè notobhâ dhibi', Dul." Ya Allah, salamet ta' ètotop bi' terrongnga bi' Dul. Eddul makè laporraghi ka polsek, ka polres, pagghun bhendher. Karna redaksina kèyaè, mon bâdâ sè ka'-bukka', pakon totop. Eddul bhendher, kèng ta' bhâghus. Kènga'è mè' bâdâ Dul dinna' sè ghi-laghi. Sè ma' nyaè totop ngalèngan. Nèka santrè bhendher, kèng ta' bhâghus. Bâdâ bhâghus, kèng ta' bhendher. Enga' iyâ entar pangajiân nga' nèka mangkèn. Sè kodhungan nèka, sè wing-glowing nèka. Nèka bhâghus nèka. Kènga'è. Sèra sampèyan sè maglowing, yu? Kakang. Sè mellè kodhungnga? Sè mellè beddhâ'ân? Kakang. Jhâ' kaloppaè ka kakang, ayu. Empèyan marè aglowing, marè akodhungan, pas keburu bâghi ka orèng, kalakèn dhibi' ta' mit-amit kana, pèkkè-pèkkan kakang, palang mon jârèya. Sè abiaya kalambhina bân beddhâ'ân bân dhâng-sabhârângnga dhâddhi glowing lakèna. Pas ghâlluwân èbâghi ka orèng, ta' èpatao ka lakèna. Ngoca' sè kakang. Parcoma ngakan nasè' ghuring, alamon jhuko' ghuraku. Parcoma andi' binè glowing, mon ghun lakona selingkuh. Yâ, ngobuwâ nga' nèka. Torot rapa ghi? Parcoma. Salaghi tokang aselingkuh ghi' apèk-pèk. Nyanyi polè, kakang. Parcoma ngakan nasè' ghuring, alamon ajhuko' emmè. Parcoma andi' binè glowing, mon colo'en pagghun carèmè. Sanèka ghi ta'. Yâ. Mon soro entar ngala' ghâbâng Mekkar, empèyan. Dhâggi' sala ngadhebbhâ ka tokang ghâbângnga, kakang èdhung salothongngaghi. Wah, temmonin, mèrèng marè songkon kakang. Kakang ta' onèng sè terro abhâlânjhâna binè, terro maglowingngè binè, nampo napa' ka Bali tarètan, napa' ka Kalimantan. Iyâ, sala dhândhân bâghi ka tatangghâna. Parcoma ta' parcoma? Nah. Tapè empèyan, mon pas empèyan ka'dinto è pangajiân, glowing, niyat ngormat Kanjeng Nabi, palèmanan niyat ngormat sè lakè', mapan nga' mangkèn empèyan kodhungan, bhâghus. Tapè palèman marèna empèyan napa' ka compo'na dhuli bukka' kodhungnga, bânnè tambâi, èbâtek ka dâna', èceples kanto, èberri' bros. Bâtek palè, bâtek ka kanto. Pas ngoca' sè lakè', "Èsèyoma dâri dimma rèya? Tè'-dântè'an la ghellâ' tar pangajiân, sala dântè' ètambâi tèghâr jhârighet enga' rèya. Empèyan makè kodhungan, mon neng è adâ'na sè lakè' mon tèdungnga ta' bhâghus, ghi." Yâ, sè bhâghus mon neng è pangajiân. Palèman dâri pangajiân, pas sardhâ mahallul qiyam. Sanèka empèyan. Ayo, sè dâpor pangejjhil. Ya Allah, pengalaman, iyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kènga'è, abâli ghellâ' panyakètta na'-kana' kènè' nèka mangkèn, tarètan. Kènga'è, panyakètta na'-kana' kènè' mangkèn nèka. Dhimèn rèng seppo pernah ngoca' enga' nèka, "Cong, tè-ngatè dâ' budi akhir zaman, Cong, yâ. Bhâkal bâdâ'â malèng. Malèng ajâ ta' nyèmpang cendela, ta' nyèmpang bâng-labâng, tapè nyèmpang lobângnga jhârum." Ta' paham, dimma ra bâdâ malèng nyèmpang jendela, nyèmpang lobângnga jhârum, ma' ta' maso' akal. Ternyata samangkèn sudah terjadi. Empèyan polana andi' ana' binè', polana ta' toman kalowaran, pèrak empèyan. Dâteng sè lakè', "Dimma tang ana'?" "Ta' kalowaran, molaè dâteng mondhuk ana'na bâ'na, Ka'." "Alhamdulillah. Sè endher pèrak sambi congo'. Mon ta' kalowaran sambi ngatammaghi Al-Qur'an, senneng. Ta' kalowaran sambi maca diba', senneng. Ta' kalowaran maca pelajaranna, senneng. Tapè tèngghu ghâllu tako' è dâlem." Nèka mangkèn, tarètan. Bisa napa' ka man-taman ka lowar naghârâ nèka, tarètan, ca'na bâdâ nyamana video call. Dâteng mondhuk pas ètelpon bi' kè'-lakè'na. "Hai, hai kèya," èkowa. Nyaot, tarètan. "Adik lagi di mana?" "Di kamar." Si, ghi. "Ya Allah, bilâ dâteng bân, Dik?" "Bâri'." "Ya Allah, empèyan mon akodhungan raddhin, Raddhin empèyan, Dhi'. Èpakowa' empèyan mon pas èbukka' kodhungnga, masih abâ'-ombâ' empèyan obun. Cobâ'âna bukka'. Èbukka' ongghu bi' sè binè'. Eppa' ta' tao bân embu' kaèlangan cèthagghâ ana'en. Malèngnga ta' nyèmpang jendela, ta' nyèmpang bâng-labâng, nyèmpang è lobângnga jhâ-ru. Bit-abit èrayu bi' sè lakè', "Dhu, Lè', èrè ma' ket-bâlekket bân, Lè'. Èpakowa' mon èbukka' kalambhina bân. Coba ra, Lè', bukka'." Èbukka' ongghu bi' sè binè'. Eppa' bân embu' kaèlangan jhâmbhun ana'en duwâ'ân. Malèngnga ta' nyèmpang bâng-labâng, ta' nyèmpang jendela, nyèmpang lobângnga jhâ-. Na'udzubillah. Èrayu polè. "Dhu, mon è dhâdhâna ngajhiyâ bân, Lè', èpakowa' è bâbâ. Insyaallah enga' montong-montong Fortuner jâgân bân. Coba ra bukka'." Èbukka' sakalè, tarètan. Eppa' bân embu'en kaèlangan pastil bhâsana ana'en. Malèngnga ta' nyèmpang bâng-labâng, ta' nyèmpang jendela, nyèmpang lobângnga jhâ-ru. Bit-abit ayu ajhânthèl aghunjhing ka sè lakè'. Dedet, dedet, pon ghi. Ceklung, èkowa. "Hai, ada di mana?" "Ya, ko' aghunjhing ka tokang ojek," èkowa. Celleng tokang ojek. Ya Allah, sè lakèna sè makanè, sè ngalambhi'in, sè abâlânjhâin, polana bâdâ rèng lakè' laèn ngechat. Èkabâlâ tokang ojek, celleng, tarètan. Lakèna kaèlangan binèna. Malèngnga ta' nyèmpang jendela, ta' nyèmpang bâng-labâng, nyèmpang lobângnga jhâ-ru. Kènga'è, kang-kakang bânnè ta' ollè ngèbâ HP. Ngala' sawajarnya. Yu, kakang mon mandhi ngèbâ HP perlu dicurigakan. Mandhi ngèbâ HP. Tako' ètemmo bi' yu jâgâna. Yu nga' nèka kèya, tengnga malem, mon ghi' ta' tèdung, gung-ceklungan, perlu dicurigakan. Bi-lebbi empèyan ka ana'en, pacuriga empèyan, tarètan. Kènga'è, empa' macem ka'dinto. Mon kadhung masenneng, masenneng. Mon kadhung madhengdheng, madhengdheng. Sèttong, dhunnya. Kènga'è. Sè bur-lebur ka dhunnya orèng. Ollè lebur ka dhunnya. Kèt jhâ' paso'aghi ka atè cokop ghân tanang. Èlang dinah pon. Sè nèka. Mon sampè' paso'aghi ka atè empèyan, bahaya empèyan. Dhunnya, tarètan, kadhung masenneng, masenneng, kadhung bahaya, mabahaya. Conto, empèyan andi' sapè, èyowan, pan-bârâmpan taon, bisa aobâ dhâddhi motor, senneng ta' senneng? Bisa aobâ dhâddhi roma, èkabângon roma, senneng ta' senneng? Bisa aobâ nompa' pesawat, èghibâ hajji, èghibâ umroh, senneng ta' senneng? Sènga', tarètan. Sapè kadhung masossa, teppa'na mandi'i empèyan pas èsontor roso'en potong, madhengdheng ta' madhengdheng? Madhengdheng nèka, tarètan, nèka dhunnya. Nomer duwâ', binè. Binè kadhung masenneng, tarètan, dinah ma' romana empèyan tabing. Ghentèngnga katoro', è bâbâ ta' èkeramik, tapè binèna solehah, empèyan ngèddhâ tèdung. Makè dhâ'âr bi' cek-peccek, tarètan, nyandher è budina ka bungkana nyèyor, ngèddhâ sambi ngalapak empèyan jâilâ. Anapa? Binè solehah. Sènga' binèna ta' solehah enga' ghellâ', tarètan. Soro ka bârâ' ka tèmor, soro tèmor ka bârâ', tarètan. Lakèna ghân kalowar sakejjhâ' mamaso' orèng, tarètan. Dhu, nèka, tarètan, dheng-ngèdheng nèka, tarètan, mon kadhung madhengdheng. Sè nomer tello', sèra, tatangghâ. Tatangghâ mon kadhung masenneng, dinah empèyan pon mandi parlo rajâ, dâteng tatangghâ. Ca'na parlo bân, Ka'? Iyâ, Lè'. Bilâ? Korang samènggu. Bâdâ sapèna? Tadâ', Lè'. Dinah cèngko' la. Siya, èkowa ghi. Dâteng tangghâ sèttonga. Kowadhi bân rop-terop, bân essona bâdâ bân? Tadâ' ghi, Lè', ta' andi' pandang. Dinah la cèngko' la. Siya, nèka mon teppa' ka tatangghâ, sapèlak, senneng atè. Sènga' empèyan andi' tatangghâ ta' patè èjhâ. Jhâ' bân-sarombân nyabâ' è adâ'ân sapèda, èpaghemmet, tarètan. Andi' tatangghâ ta' èjhâb, tarètan. Tè-ngatè empèyan. Kancèng labâng budina, tarètan. Ècongkè' bi' tatangghâna. Bahaya ta' bahaya? Bahaya. Sè terakhir, tarètan, kadhung senneng masenneng, kadhung dhengdheng madhengdheng. Sèra, A, ana'. Ana' mon kadhung masenneng, tarètan, ya Allah, makè mèskèn, makè ca'-koca'èn eppa'na. Naè' ka pentas. "Ana'na sapa ro, Kang?" "Ah, tang ana'." "Mon ngabâs bâ'na bungghân, 27 bungghân, Kang, iyâ. Kèng ana'na ma' pènter." Ta' ngoso' eppa'na èkoca'è bungghân, karna ana' bangga naè' ka attas èalem, mon kaètan bi' ana'. Nèka, tarètan, sènga' pas ana'na, tarètan. "Ana'na sapa rowa?" "Ana'na engko'." "Adhu, mon ngabâs bâ'na masih jhâ' alèm, enjâ' ana'na ma' bhâlengnger 27 karat. Colo' sè bân-srombân bân, Lè', aro ta' ngakan ka bâ'na jhâ' rowa bân." Ngoso' mon kaètan nga' nèka, tarètan. Bahaya, tarètan. Mon dhi' ana' bhâlengnger, mongo' ngobuwâ sapè, tarètan. Sapè bhâlengnger. Pas èsèyarraghi ka masjid, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dâ' ka sadhâjâna tatangghâ, mè' nganalè sapè bârnana mèra, tandu'na ka'dinto tajem. Pas bulun song-nyorongsong. Empèyan nèka dâ' ka rapèn kandhâng, mon nemmo kala' pon. Abbhu, bânnya' tatangghâ nyarè, tarètan. Yâ, èkala' peddhâng 15 juta rèla. Sènga' bâdâ siaran. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ka tatangghâ bârâ' tèmor lao' lajâ, mon bâdâ na'-kana' obu'na mèra antèngan, asalebbhârân tokong po-lempo moy-gemmoy. Nèka pon dâ' ka rapèn ponapa, mon nemmo kala' bi' bâr-salebbhârâ pon, sèra sè nyarèya?" Ma' nyarèya, mèkkèrè ana'na dhibi'na ta' empan, ma' nyarè ana'na tatangghâ, la jhâ' èrapa sanèka. Iyâ bârâ, sareng na'-ana'. Paso'aghin ka dâlem polè, la ta' bâbâ lempo ghâllu, tarètan. Mangkana, tarètan. Embu' terro andi' ana' soleh soleha, ca'èpon sèttong dhâbu. "Idza thaba aslul mar'i, thaba furu'uhu." Mon terro andi'â ana' soleh soleha, eppa' bân embu'en pas soleh soleha kadâ'. Pabhâghus kadâ' eppa' bân embu'en ka ghurun ana', insyaallah ana' ta' osa soro noro' bhâghus, tarètan. Mon embu' bân eppa'na ta' èjhâb, insyaallah ana' nèka bhâkal ta' èjhâb, tarètan. Lebbi embu', embu' adalah panyètha'an, eppa' ghun matoro' sakejjhâ', nyothok kalowar polè eppa' pon. Matoro', sè ngandung embu', sè melahirkan embu', yang menyusui embu', maka semua karakter nèka bânnya' noron embu'. Pa' ustadten eppa'en pon, tapè embu'en ta' èjhâb akan melahirkan ana'-ana' sè ta' èjhâb. Sèra buktèna, contona, Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh kellas nabbhi, tapè binèna ta' endâ' èajhâk iman, maka melahirkan Kan'an. Kan'an bâkto èajhâk naè' parao. "Kan'an, èngghi, Abah." "Mayu', Na', engko' marè ghâbây parao la, Na', jhâ' ghi' bâdâ banjir." "Abah, empèyan nga' rèng ghilâ, Bah. Aghâbây parao è attas ghunong. Sampè' bâdâ aèng napa' ka ghunong, ta' kèra, Abah." "Ella, Na', engko' èpakon Allah." "Ten, ten ghulâ Kan'an, pottrana empèyan, tèngghina 150 meter, ta' kèra bâdâ ombâ' nerbang ten ghulâ. Ta' kèra bâdâ ombâ' manyellem ten ghulâ." Dhu, ya Allah, nangès Nabbhi Nuh, tarètan. Èpanggil bi' Allah, èteggor, "Nuh, ta' osa nangès, bâ'na ta' bisa bherri' hidayah. Sè bisa bherri' hidayah engko'." Anapa? Abâ'na nabbhi, ana'na ma' ta' endâ' èajhâk iman, karna embu'en ta' iman. Tabâligghâ, embu' mon iman, makè eppa'en masakat, malèng sakalè, kafir sakalè, tapè embu'en iman, insyaallah melahirkan anak yang solihin, solihat. Sèra contona? Fir'aun. Fir'aun andi' ana' angkat Nabbhi Mosa. Siti Asiya nèka, tarètan, iman dâ' ka Allah. Fir'aun kaparat, kafir, tarètan. Eppa' kafir, eppa' angkat, tapè embu' angkat ka'dinto iman ka Allah. Siti Asiya setiap mau disetubuhi aropa kèbân. Dhâddhi, selama Siti Asiya dhâddhi rajina Fir'aun, ta' toman èsetubuhi, bân asetubuwâ aropa kèbân. Burung napa? Fir'aun. Manga' rèya. Maka eppa'en kafir, embu'en iman. Maka Nabi Musa ka'dinto salamet ka'dinto. Anapa? Embu' iman. Mèla dâri ka'dinto, yu, empèyan èkoca'aghi, "Al-ummu madrasatul ula." Embu' adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Empèyan ngèrèng adhukung, Bu, empèyan torè dhukung potra-potrèna sè dhâddhiyâ sè bhâjhengnga dâ' sakola'an, bhâjheng dâ' ka TPQ. Insyaallah, empèyan mon pon ngawal potra-potrèna, eppa' pon bâdâ sabâlâr sakellar, embu' kènga'è, kodhu ngawal, kemma ollèna pa' dâmma bâ'na, dâ' remma na' pangajhâna bâ'na, bân polè mon terro andi' ana' soleh-solehah sè palèng terakhir, kodhu paopen ka ghuruna ana'. "Idza arada ayyakuna ibnuhu aliman, fayambaghi ayyura'iyal ghuraba minal fuqaha." Mon terro andi' ana' alèm soleh-solehah, maka empèyan kodhu ngaghungè dâ' ka orèng-orèng sè alèm. "Wa yukarrimahum wa yu'addimahum." Empèyan ngaghungè orèng sè alèm, ta' osa entar ka Situbondo, Probolinggo, ka Jember, abâs ghurun ana'an. Molja'aghi, aghungaghi. Èngghi, Ustad, dân ghulâ pon molja'aghi ghurun ana'. Dân ghulâ ngaghungaghi ghurun ana', ta' cokop. "Wa yu'tiyahum syai'a." Mon andi' lebbina pèssè, berri' ghuruna ana', tanya'aghi, "Cong, ustadda bâ'en apa ko' rokona, Na'?" "Surya, Pa'." "Oh, iyâ la, matoro' lagghu' ko', yâ." La ngoca' Surya èberri' loko' jiduren. Iyâ pas komat bâton ustadda. Ma' prèi samènggu la. Iyâ gara-gara èberri' jiduren, kabâlâ Surya èberri' jiduren bi' bâ'en, Po. Adâ' bâto'an ustad la. Sanèka tarètan. Paopen, yu, yu, yâ na' matoro' dhâng ghuring ko' sabâ' ka kantor, yâ. Ah, sanèka. Mon empèyan pon open ka ghurun ana', ghulâ yakin ana'na empèyan insyaallah dhâddhi ana' sè soleh-solehah, alim. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, empèyan open ka ghurun ana', ternyata ana'na empèyan ghi' ta' alim. Kana yakunu hafidhuhu aliman, amba' kompoyya empèyan pastè bâdâ sè dhâddhi orèng sè alim, bâdâ dhâddhi orèng sè soleh-solehah. Nèka barokana ta' cerrè' ka ghuruna ana'. Bâdâ sèttong carèta, bâdâ Imam Bakir, Dzurriyatur Rasul, andi' pottra nyamana Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq èpangajhi ka sèttong ghuru ngajhi. Ollè sabulân bâdâ kabhâr, Imam Ja'far Shadiq ghi' kènè' la apal Suratul Fatihah. Dhu, pèrak Imam Bakir selaku abana. Ngèdhing kabhâr ana' apal Suratul Fatihah, pèrak, tan. Pas bit-abit, akhadha li syaikhi mi'a wa isyrina ibilan, pas ènontonnaghi 120 onta, ghuru ngajhina ghun apal Suratul Fatihah, ènontonnaghi onta 120 onta. Mon diuangkan seandainya ghân 10 juta, sa M 200, tarètan. Nèka ghun apal Suratul Fatihah. Mon enga' potra-potrèn ajunan sampè' apal Aqidatul Awam, sampè' pènter ngajhi, sampè' onèng du'ana bhâjâng, du'ana wudu, apal pènter kakabbhi. Pernah ka empèyan imtihanan ngèbâ embi' bâgi ka ustad ka'dinto? Pernah? Ma' ta' nyaot. Cerrè' pola. Ghâllu-ghâllu. Ngèbâ ajâm. Oronan embu paksa. Adhu, oronan malolo. Ghân bâdâ arèya, ghân bâdâ TPQ rè anyar, oronan malolo, èkowa. Ghi nga'è, tarètan, ghi empèyan palambâ' ka ghuruna ana'. Makè ghendheng ana'na empèyan kor lambâ' ka ghuruna ana', insyaallah bhâkal nyolbu' barokana sampon palèman ka masarakat. Torè du'aaghi duwâ' lembaga, Madrasah Diniyah bân TPQ ka'dinto, terrosa maju, tarètan. Kènga'è, Madrasah Diniyah bân TPQ nèka adalah jimat sekolah, jimat langghâr, jimat masjid, jimat pesantren, jimat. È ka'emma-ka'emma bâdâ madrasah ka'dinto jimatta dusun, jimatta dhisa, tarètan. Allah matorona panyakè', tapè ka'issa' ghi' bâdâ orèng sè maos Qur'an, malaè na'-kana' maca Qur'an, èpinda bi' Allah, èyallè dâ' ka sèttong tempat sè tadâ' orèng maca Qur'an. Maka ontong è kanto ka'dinto bâdâ pendidikan TPQ. Moghâ-moghâ padâ'â rokon. TPQ èlmo, madin èlmo. Pasabbhâr pangasuh ngadhebbhin duwâ' ka'dinto, pangasuh ka'dinto ghun sabbhâr. Ayo, sè pentèng maju madrasah diniyah, sè pentèng maju TPQ, sobung sè ènèng-nèng. Pasabbhâr, èngghi sambi nolongè, Tad-ustad, mon bâdâ dana, sambi berri'in pangasuh, ghi, nyang-arnyang karowa. Apa rèya? Ka'dinto bâdâ dana insentif ka'dinto, Ustad. Oh iyâ, kaso'on. Mon la monyè net, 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 pulsana pangasuh, èssè'è dhuliyân. Ghi. Tèghâl pon, Ustad, can wali santri. Urusan pulsana pangasuh can ghulâ pon. Waduh, hebat nèka. Mon pas bâdâ bu'-embu' sè nga' nèka hebat. Tako' ghun bâdâ nga' nèka. Ustad, ngampong listrik ana adân ghulâ. Adhu, nèka ta' bârâs nèka pon, tarètan. Èlmona paghemmet, ghi' bidum setrum paghemmet nèka, tarètan. Kènga'è ghi, tarètan, ghi. Kènga'è. Kesimpulannya, empèyan jhâ' toman nyakè'è dâ' ka ghuruna ana'. Sè nomer duwâ', palambâ' dâ' ka ghuruna ana'. Sè nomer tello', empèyan adhukung dâ' ka pendidikna ana'. Insyaallah, dua pendidikan ka'dinto sè can akal ta' mampu, insyaallah èpamaju bi' Allah. Moghâ-moghâ dua pendidikan èpamaju ka'dinto bân potra-potrèna ajunan dhâddhiyâghin ana' sè solihin solihat, muti'in muti'at ilallah wa rasulih. Sadhâjâ ustad-ustadana dhâr èpasabbhârâ, dhâr èpaghâmpanga rejhekkèna, dhâr èpamolbulâ rejhekkèna, dhâr èpabaroka'a èlmona. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto sekedar dâri bhâdhân kaulâ, ca'-oca', bu-dhâbu sè car-kalacèr, moghâ-moghâ asareng hidayatèpon Allah. Korang bân lebbi nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.